You ready for this? This is part 3. This is part 3. Part 3 of many languages coming together for one purpose, to pray that God would touch the body of Christ so that we will be a compassionate people. Compassion. That we see the hurt, the misfortune, and we pray God into the situation and pray God into the hearts of the people involved in the situation. Oh yeah, that's the prayer theme. Yep, that's what we're praying for, all right? You ready for this? Come on, we're about to get started. 3 languages today, this is part 3. 3 languages today, this is part 3. Come on, here we go. Lord, salamat Lord God nga tagaan mi nimo ug kasing-kasing sama nimo Ginoo nga maluluy-on kaayo Ginoo sa tanang oras Lord, sa bisag klase nga tao, bisag unsa nga kahimtang. Amen. Ikaw Ginoo kanang naagi kaluoy sa imong tao. So Lord, tagai kami sa imong kasing-kasing Lord nga mahimo pud namo Ginoo ang imong gustong ipahimo sa amo Lord Jesus, para lang nga makabot kaning mga tao nga kinahanglan sa imong kaluoy Ginoo. Salamat sa imong kaayo. Yes, salamat Ginoo. Salamat sa bangin mi Lord Jesus, tagayon nito ng kadasig Lord na magwali Lord sa imong pulong Lord na isabwag ang imong gugma sa mga tao Lord God. Ibin sa mga tao Lord, salamat Lord nga imo nang abrihan ng kasing-kasing Lord nga dawaton ang gugma nimo Jesus. Salamat Lord. Ich bete, dass wir mehr Sensitivität bekommen nach deiner Stimme, dass wir dich hören wie nie zuvor und dass wir das, was wir hören, dann auch in die Tat umsetzen werden. Dass wir nach den Menschen gehen, die dich so sehr brauchen, die vielleicht noch nie was von dir gehört haben und die vielleicht weggegangen sind von dir und die wieder zurückkommen wollen müssen. Ich danke dir für die Liebe, die du uns gegeben hast. Ich danke dir für den Ruf, den du uns gegeben hast. Ich danke dir, dass du in allem bist, dass du in der Regierung bist, dass du in unserer Gesundheit bist, in unseren Finanzen, in unserer Zeit mit dir, Herr. Und ich danke dir, dass von diesem Tag an nichts mehr dasselbe sein wird. Heiliger Geist, ich danke dir für deine Gegenwart. Ich danke dir für all die Zeugnisse, die aus unserem Mund kommen, um dich zu erheben und erhöhen und anzubeten. Ich danke dir, Herr, von ganzem Herzen. ਜਦ ਮੈਨੂੰ ਪਿਆਸ ਲੱਗੀ ਸੀ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਪਾਣੀ ਪਿਲਾਇਆ, ਜਦ ਮੈਨੂੰ ਭੁੱਖ ਲੱਗੀ ਸੀ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਖਾਣਾ ਖਵਾਇਆ, ਤੇ ਅਸੀਂ ਕਹਿਣਗੇ ਕਿ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਦ ਅਸੀਂ ਮਿਲੇ, ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿਣਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਹੋਗੇ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਜਿਹਦੇ ਕੋਲ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਜੇ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਖਾਣਾ ਖਿਲਾਇਆ, ਜੇ ਉਹਨੂੰ ਪਾਣੀ ਪਿਲਾਇਆ, ਉਹਨੂੰ ਰੋਟੀ ਦਿੱਤੀ, ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਖਾਣਾ ਖਵਾਇਆ। ਅਤੇ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਮੈਂ ਇਹੀ ਐਲਾਨ ਕਰਦਾ ਕਿ ਇਹ ਸਮਾਂ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਬਹੁਤ ਹੀ ਬੁਰਾ ਸਮਾਂ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ, ਗਰੀਬੀ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਸਾਡੇ ਭਾਈ ਭੈਣ ਸਿਰਫ ਮਸੀਹ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ, ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਬੱਚੇ ਨੇ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ, ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਇਨਸਾਨ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਸਾਜ਼ਿਸ਼ ਰਚੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਨਾਂ 'ਤੇ ਇਹ ਸਾਰੀ ਸਾਜ਼ਿਸ਼ਾਂ ਦੁਸ਼ਮਣ ਦੀਆਂ ਤੋੜਦਾ ਇਸ ਸਮਾਂ ਇਸੀ ਵਕਤ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਇਹ ਦੁਆ ਕਰਦਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨਾਲ ਖੜ੍ਹੇ ਹੋਣ, ਨਾ ਕਿ ਸਿਰਫ ਦੁਆਵਾਂ ਵਿੱਚ ਬਸ ਔਰ ਪਿਆਰ ਵਿੱਚ ਵੀ। ਬਾਈਬਲ 'ਚ ਇਹ ਵੀ ਲਿਖਿਆ ਯਹੂਨਾ ਦੀ ਕਿਤਾਬ 'ਚ ਕਿ ਸਾਡੇ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਦੁਨੀਆ ਜਾਣੂਗੀ ਕਿ ਇਹ ਜਿਉਂਦੇ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਨੇ, ਇਹ ਜਿੰਦੇ ਰੱਬ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਨੇ। ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਮੈਂ ਐਲਾਨ ਕਰਦਾ ਕਿ ਇਹ ਸਮਾਂ ਵਿੱਚ ਇਹ ਕਲੀਸਿਆ ਦਾ ਪਿਆਰ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨਾਲ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਦਿਖੇਗਾ ਕਿ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਸੱਚਾ ਪਿਆਰ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਚਾਹੀਦਾ, ਅਤੇ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਰਾਹ 'ਤੇ ਆਓਗੇ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ, ਸਿਰਫ ਤੁਹਾਡਾ ਨਾਂ ਉੱਤੇ ਜਾਊਗਾ। ਅਤੇ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਇਸ ਸਮਾਂ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਇਹ ਦੁਆ ਕਰਦਾ ਕਿ ਸਾਰੀ ਕਲੀਸਿਆ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨਾਲ ਦਿਲ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਖੜੀ ਹੋਣ, ਅਤੇ ਸਿਰਫ ਪੈਸੇ ਨਹੀਂ, ਦੁਆਵਾਂ ਵਿੱਚ, ਖਾਣੇ ਵਿੱਚ, ਅਤੇ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਵੀ ਇਹ ਰਾਜਨੀਤਿਕ ਗੱਲਾਂ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡਾ ਨਾਂ, ਤੁਹਾਡਾ ਪਿਆਰ, ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਸੱਚਾ ਪਿਆਰ ਐਲਾਨ ਕਰਦਾ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਨਾਂ 'ਤੇ। ਆਮੀਨ।